Tu t'assois. You get seated. Tu dis au Seigneur tout ce qui est merveilleux. Say to the Lord all that is wonderful. Dis-lui tout ce qui monte de ton cœur comme louange. Tell him all that came out of dis-lui your heart as a dis-lui praise. Tout ce qui monte de ton cœur comme adoration. Tell him all that came out of your heart as a worship. Dis-lui tout ce qui monte de ton cœur comme all exaltation. Come out from your heart as exaltation. Tu es élevé, tu es exalté, tu es souverain. Nul n'est semblable à toi, nul n'est semblable à toi. Tu libères, tu pardonnes, tu délivres, tu affranchis, tu donnes la joie, tu donnes la paix. Tu guéris, tu restaures, tu protèges, tu pardonnes, tu glorifies, tu élèves. Nul n'est semblable à toi. Tu es grand, tu es élevé, tu es exalté, tu es souverain. Nul n'est semblable à toi, nul n'est semblable à toi. Tu libères, tu pardonnes, tu délivres, tu affranchis, tu donnes la joie, tu donnes la paix. Tu guéris, tu restaures, tu protèges, tu pardonnes, tu glorifies, tu élèves. Tiens-toi debout. Tu restes dans l'adoration, la louange, la contemplation, l'exaltation. Je veux t'adorer toute ma vie. Merci.
continuer à adorer le Seigneur. Continue to worship the Lord. Comme celui qui sauve. As the one that saves. Comme celui qui guérit. As the one that heals. Comme celui qui délivre. As the one that delivers. Comme celui qui sauve. As the one that saves. Comme celui qui pardonne. As the one that forgives. Comme le Dieu des choses impossibles. As the God of impossible things. Le Dieu des choses impossibles. The God of impossible things. Le Dieu des choses impossibles. The God of impossible things. Le Dieu des promesses. The God of promises. Le Dieu de fidélité. The God of faithfulness. Quelqu'un lise pour nous Jacques, chapitre 3, versets 8 à 18. Someone is going to read for us James, chapter 3, reading from verse 8 to 19. Mais la langue, aucun homme ne peut la dompter. C'est un mal qu'on ne peut réprimer. Elle est pleine d'un venin mortel. Par elle, nous bénissons le Seigneur notre Père. Et par elle, nous maudissons les hommes faits à l'image de Dieu. Verset 10. De la même bouche sortent la bénédiction et la malédiction. Il ne faut pas, mes frères, qu'il en soit ainsi. La source fait-elle jaillir par la même ouverture l'eau douce et l'eau amère? Un figuier, mes frères, peut-il produire des olives ou une vigne des figues? De l'eau salée ne peut pas non plus produire de l'eau douce. Verset 13. Lequel d'entre vous est sage et intelligent, qu'il montre ses œuvres par une bonne conduite avec la douceur de la sagesse? Mais si vous avez dans votre cœur un zèle amer et un esprit de dispute, ne vous glorifiez pas et ne mentez pas contre la vérité. Cette sagesse n'est point celle qui vient d'en haut, mais elle est terrestre, charnelle, diabolique. Car là où il y a un zèle amer et un esprit de dispute, il y a du désordre et toutes sortes de mauvaises actions. La sagesse d'en haut est premièrement pure, ensuite pacifique, modérée, conciliante, pleine de miséricorde et de bons fruits, exempte de duplicité, d'hypocrisie. Le fruit de la justice est semé dans la paix par ceux qui recherchent la paix. Amen. La parole de Dieu nous fait comprendre que un homme, the word of God makes us understand that a man devrait être discipliné dans le langage. Is to be disciplined in his language. La langue d'un enfant de Dieu, the tongue of a child of God, ne doit pas être capable de bénir et de maudire. Must not be able to bless and to curse. Tu bénis, tu maudis avec la même langue, ce n'est pas possible. You bless and you curse, you bless and you curse with the same tongue, it's not possible. Il y a une puissance dans la langue. There is a power in the tongue. Tu peux bâtir et tu peux renverser. You can build and you can overthrow. Il n'y a pas de succès là où on bâtit et on renverse, on bâtit, on renverse, on bâtit, on renverse. There is no success where we build and destroy, we build and destroy, build and destroy. Les langues que nous utilisons pour juger les démons, the language that we use to judge the demons, sont des langues qui ne doivent pas maudire l'homme. The tongue that we use to judge the demons are tongues that must not be used to curse men. Des langues qui ne doivent pas maudire Dieu. The tongue and those tongues must not curse God. Des langues qui ne doivent pas poser des questions insensées à Dieu. There must be tongues that should not be asking unwise questions to God. Nos langues doivent être les langues d'adoration. Our tongues must be tongues of worship. Des langues d'action de grâce. Tongues of thanksgiving. Des langues de prière. Tongues of prayer. Des langues de louange. Tongue of praise. Quand tu as une difficulté, when you have a hardship, tu rends grâce à Dieu. You give thanks to God. Tu le bénis. You bless him. Et tu confesses qu'il est grand. And you confess that he is great. Et tu prophétises qu'il apportera la solution à ton problème. You prophesy that he will bring the solution to your problem.
Tu ne dois pas dire je suis mort. You must not confess or say that I am dead. Ça, le diable est fort, hein? In this the devil is strong. Ta bouche, your mouth, confesse que le diable est fort. Confesses that the devil is strong. Il y en a qui disent c'est mal connaître Satan. Other people say that it is to know Satan, to have a bad knowledge of Satan. Quand les apôtres parlaient du diable, when the apostles talked about the devil, ils disaient que nous sommes plus forts que lui. They said that we are stronger than him. C'est lui qui est en nous. He is the one who is in us. Est plus fort que celui qui est dans le monde. The one that is in us is stronger than the one who is in the world. Il sera bientôt sous vos pieds, sous vos pieds. They said that he will be under your feet, under your feet. Est-ce que nous sommes ensemble? Are we together? Nos langues, our tongues, doivent être des langues de réconciliation. Must be tongues of reconciliation. Nos paroles, our words, doivent réconcilier les gens. Must reconcile people. Dans le texte qu'on vient de lire, in the passage we have just read, il est dit que quand il y a un problème entre toi et quelqu'un, it is said that when there is a problem between you and someone else, si c'est toi, if it is you, le plus sage, the wiser, la parole dit de, il faut prouver ça par un bon langage. The word said that you must testify this through a good word, par la douceur, by your meekness, une sagesse qui fait sortir la douceur de ton cœur. A wisdom that takes out meekness from your heart. On n'accuse pas l'autre. We don't accuse the other. On parle avec la sagesse qui vient d'en haut. We talk with the wisdom that is from above. C'est la preuve. It is the evidence que c'est toi le plus sage. That you are the wiser, the wisest. Est-ce que nous sommes ensemble? Are we together? Écoutez bien ce que nous disons maintenant. Listen carefully to what we are saying now. Parce que on devait frapper. Because we were to strike hardly. Pour mater, détruire les envoûtements. To destroy bewitchments. Mais toutes les langues n'étaient pas purifiées. But all the tongues were not purified. Beaucoup parlent mal. Many speak badly. Il y en a qui mentent. Some even lie. Ils ne sont pas dans le vrai. They are not in the truth. Le Seigneur veut qu'on sanctifie nos langues. The Lord wants us to sanctify our tongues. Lisons ensemble. Let us read together. Proverbes 18, verset 20. Proverbs 18, verse 21 and 20 and 21. C'est du fruit de sa bouche que l'homme rassasie son corps. C'est du produit de ses lèvres qu'il se rassasie. La mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Quiconque l'aime en mangera les fruits. Proverbs 18, reading from verse 20 to 21. A man's stomach shall be satisfied from the fruit of his mouth. From the produce of his lips he shall be filled. Death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruits. Amen. C'est du fruit de sa bouche que l'homme rassasie son corps. A man's stomach shall be satisfied from the fruit of his mouth. C'est du fruit de ses lèvres qu'il se rassasie. From the produce of his lips, he shall be filled. Ce que tu dis, what proceeds from your mouth, c'est ce qui te nourrit. Is that which nourishes you. Si tu dis Jésus est avec moi, if you say that Jesus is with me, et Jésus est avec toi, Jesus is with you. Si tu dis Jésus m'a abandonné, if you say Jesus has abandoned me, je suis découragé, I am discouraged, ça s'accomplit. It will be fulfilled. C'est un chemin où le doute n'est pas permis. It is a way in which doubt is not allowed. Il est dit que celui qui demande sans douter. It is written that he who asks should ask without doubting, without doubt. Il dit, he says, la mort et la vie sont au pouvoir de la langue.
death and life are in the power of the tongue. Arrête avec les confessions négatives. Stop with negative confessions. Ta vie sera ce que tu confesses toujours. Your life will be what you confess every day. Et si tes confessions sont contre les desseins de Dieu, and if your confessions are against the purposes of God, il n'y aura pas de miracle. There won't be any miracle. Lis pour nous Job chapitre 38 verset 1 et 2. Read for us Job chapter 38 verse 1 and 2. Tu dois confesser ce que Dieu a dit. You must confess what God said. Ce qu'il a dit de lui-même. What he said about himself. Ce qu'il a dit de toi. What he said about you. Dans les desseins éternels. In his eternal purposes. Qu'est-ce que la Bible dit que tu es en tant qu'enfant de Dieu? What does the Bible say that you are as a child of God? C'est ça que tu dois confesser à longueur de journée. That's what you must confess every day. Lis. Read. Job chapitre 38 versets 1 et 2. L'Éternel répondit à Job du milieu de la tempête et dit: qui est celui qui obscurcit mes desseins par des discours sans intelligence? Amen. Quand Job avait été éprouvé, when Job was tested, nous ne parlerons pas de ça ici. We are not going to talk about that here. Mais vous devez savoir que Job est passé par des épreuves. But you must know that Job went through hardships. Il a souffert physiquement. He suffered physically. À un certain niveau. At a certain level. Au début, il avait la foi. In the beginning, he was faithful. Il était fort. He was strong. Après, la souffrance augmentait. But after that, the suffering was increasing. Il a commencé à maudire même le jour de sa naissance. He even started cursing the day of his birth. Et Dieu lui dit: and God told tu es en train d'obscurcir mes desseins. You are darkening my purposes. Par les paroles qui sortent de ta bouche. By the words that proceed from your mouth. Tu as obscurci les desseins de Dieu. You have darkened the purposes of God, the goals of God. Tu es un homme, tu es une femme qui a déjà obscurci les desseins de Dieu. You are a man or a woman who has already darkened the purposes of God. Tes confessions empêchent les desseins de Dieu de s'accomplir dans ta vie. Your confessions hinders or prevent. Tes confessions annulent les desseins de Dieu. Your confessions cancel the purposes of God. Quand tu regardes les frères, when you look at the brethren, tu dis ils sont méchants, ils ne sont pas bons. And you say that they are wicked, they are not good. Dans ton langage, il n'y a même pas d'espérance pour les frères. In your language, there is not even hope for the tu brethren. Tu les juges avec sévérité. You judge them severely. Tu les définis mal. You define them badly. Tu es comme les Moabites. You are like the Moabites. Dieu disait à Balaam. God said to Balaam. Je ne vois pas de péché sur Israël. I don't see sin in Jerusalem. Mais Balaam voyait, il voulait voir, il cherchait, il voulait voir. But Balaam wanted to see. He was seeking. He wanted to see. Il y a des gens dans cette salle. There are people in this hall. Ils ont une vision négative, floue de l'église. They have a negative vision of the church. Quand ils voient les semeurs, ils critiquent même, ils disent, ils savent même chanter, ils regardent comment ils sont. And when they see the sowers, they start criticizing and see the way they are. Ce qui va se passer dans le plan de Dieu, Dieu convertit ça contre toi. What will happen by the side of God, God will convert it. Tu as une vision païenne. You have a pagan vision. Une vision incrédule de ta personne même. You have an unbelieving vision of your own person. Tu ne te connais pas. You don't know yourself. Quand je parle du diable, je dis c'est des bruits. When I talk about the devil, I say that he just tries. Il c'est des bruits. He just tries. Tu ne m'entendras jamais dire que le diable est fort. You will never hear me saying that the devil is strong. Quelqu'un qui se débrouille peut-il gagner une bataille? Someone who is just trying, can he win a victory? Et j'ai dit au frère, sois dans le repos, dors, va te coucher. Il y a un jeune homme qui est venu, ma tête chauffe, je ne dors pas. Il était candidat au baccalauréat 2018. A young man came and told me that
my head is hitting. I cannot sleep. He was a candidate to the A level 2018. Sa mère me disait qu'il avait déjà fait dépression. And her mother told me that he has already experienced depression. Je lui ai dit, hey, petit. I told him, hey, little boy. Va te coucher. Go and sleep. Tu n'étudies pas, va te coucher. You don't study, you go and sleep. Sleep. Je dis, va te coucher. Tu as compris, dit oui. I tell you, go and sleep. Have you understood? Le lendemain, j'ai appelé, dit que oui, je me suis couché, j'ai bien dormi. And after I called and said, yeah, I lie down and I slept. À la fin de l'année, il avait son baccalauréat. At the end of the year, he had his A-level exam. Tu obscurcis les plans de Dieu. You darken the plans of God. Tu rends le travail de Dieu difficile. You make the work of God difficult. Tu apportes un brouillard. You bring something like it's not clear. Il y a comme des nuages. It's just like clouds. Tes paroles, your words, empêchent, prevents la gloire de Dieu de se manifester. The glory of God to be manifested. Si tu changes ce soir, if you change tonight, ta manière de parler, the way of your way of speaking, tu vas porter ta santé sur ta langue. You will bear your health on your tongue. C'est comme ça que Dieu a créé les choses. That's how God created things. Il dit, si tu dis à cette montagne, he said that if you tell this mountain, get away from there, dans la mer, and go into the sea, it will be fulfilled. Mais il dit, but he says, quand le Fils de l'homme viendra, when the Son of God comes, trouvera-t-il la foi sur la terre? Shall he find faith on earth? Bénis le Seigneur pour la capacité de parler. Bless the Lord for the ability you have to speak. Et repens-toi de toute situation où tu as manqué, où tu n'as pas pu dire gloire à Dieu. And repent from any situation in which you failed to say glory to God. Ce que Dieu demande, c'est de dire gloire à Dieu en toutes choses. What God requires is to say glory to God in all things. David disait, David said, je louerai l'Éternel en tout temps. I will praise the Lord in all times. Je louerai l'Éternel en tout temps. I will praise the Lord always. Et il l'a fait. And he did it. Il l'a fait. He did it. On le poursuit pour tuer, il chante et il compose un psaume. Pendant qu'on le poursuit pour tuer, il compose des psaumes. By the time his enemies are following, pursuing him to kill him, il est caché sous les grottes, il compose les psaumes. He creates songs. He's hidden under the rocks and he creates songs. On le maudit, il compose les psaumes. They curse him, but he creates songs. Je louerai l'Éternel en tout temps. I will praise the Lord always. Tiens-toi debout. Stand on your feet. Il y en a qui ont dit la mort même vaut la peine. Some say that it is worth dying. Et retire ça vite. Take it. Withdraw it very quickly. Avant que ça ne s'accomplisse. Before it can be fulfilled. C'est dur, je ne peux pas. C'est dur, je ne peux pas. It is retire hard, ça vite. I can't. It is hard, I can't. Withdraw it quickly. Ma maladie. Retire ça vite, ce n'est pas ta maladie. My sickness. Withdraw it quickly, it's not your sickness. J'ai demandé à une jeune sœur là. Je lui ai demandé, mais tu as rendu témoignage. Est-ce que tu as toujours mal au sein? Elle dit non. Tu as mal au ventre? Elle dit non. Mais va dire que depuis, tu n'as plus mal au sein. I asked a sister after testifying, do you still have pain in your breast and in your stomach? Il faut parler. I said, go and tell it. Il faut parler. You must speak. Il faut dire que tu es béni. Say that you are blessed. Il y a des gens qui aiment dire j'ai tous les problèmes. Some people like saying that I have all the problems. Tu sais ce qu'on appelle tout. Do you know what we call all? Tous les problèmes. All the problems. Une petite oppression pour devient chez toi
tous les problèmes du monde. A little oppression becomes for you all the problems of the world. Tu obscurcis les desseins de Dieu. You darken the purposes of God. Tu fais comme si Dieu était tellement méchant qu'il a libéré tous les problèmes du monde pour venir t'écraser. You do as if God is so wicked that he has released all the problems of the world to come and crush you. Tu as des tribulations. You have tribulations. Et ton Dieu est puissant pour t'en délivrer. And your God is mighty to set you free. Mais ta langue doit le confesser. But your tongue must confess it. Certaines personnes doivent composer des chants étant couchées, malades. Some people must compose songs being lying down and sick. Et puis quand ils guérissent, ils composent un autre. And when they are healed, they compose another one. Pour dire comment ils ont été exaucés. To say how they have been granted. C'est ça les enfants de Dieu. This is what we say, children Prions of God. Ensemble. Let us pray together. Dis, oh Éternel. So, oh Lord. Tu es bon. You are good. Tu es merveilleux. You are wonderful. Tu es fidèle. You are faithful. Tu es compatissant. You are compassionate. Continue à confesser les choses. Continue to confess these things. Dis, oh Père. Say, oh Father. Je confesse que tu es le Dieu qui pardonne, qui sauve, qui you délivre. You are the God qui, that qui heals, délivre, that saves, that forgives. Qui pardonne. You forgive. Qui délivre. You deliver. Qui restaure. You restore. Qui est avec nous. You are with us. Qui est au milieu de nous. You are in our midst. Qui nous conduit. You lead us. Qui nous dirige. You conduct qui us. Nous protège. You protect us. Qui n'abandonne jamais. You never abandon us. Continue à confesser. Continue to confess. Dis, oh Père. Say, oh Father. Tu ne m'as jamais abandonné. You have never forsaken me. Tu ne m'as jamais abandonné. You have never forsaken me. Dans les tentations. In temptations. Dans les tribulations. In tribulations. Dans les épreuves. In the testing. Tu ne m'as jamais abandonné. You've never abandoned me. Tu ne m'as jamais abandonné. You've never forsaken me. Continue à parler. Continue to pray. Ça veut dire que si, écoutez. Listen. Ça veut dire que si tu es tombé, ce n'était pas lui qui t'a abandonné. C'est toi-même. Dieu, tu ne m'as jamais abandonné. Say you've never forgiven us. Dans les épreuves. In, dans les in tentations. In temptation. Dans les combats. In fight. Dans les tribulations. In tribulation. Tu ne m'as jamais you've abandonné. Never, jamais, never abandoned me. Jamais abandonné. Never abandoned. Continue me. À proclamer. Continue to proclaim. Dis, oh Seigneur, say, oh Lord, c'est toi qui me fortifies chaque jour. You are the one who strengthens me every day. C'est toi qui me soutiens chaque jour. You are the one who supports me every day. C'est toi qui combat pour moi chaque jour. You are the one who fights for me every day. Tu ne m'abandonneras jamais. You shall never abandon. You will never abandon me. Continue à proclamer. Continue to proclaim it. Dis, oh Seigneur, say, oh Lord, je te loue. I praise you. Je te rends grâce. I give you thanks. Pour la capacité que tu m'as donnée. For the capacity you gave me. De prophétiser. To prophesy. Contre les montagnes. Against the mountains. Contre les obstacles. Against the obstacles. Contre l'armée de Satan. Against the army of Satan. Continue à rendre grâce. Continue to give thanks. Dis, oh Seigneur Jésus, oh Lord Jesus, je proclame, I proclaim que tout ce que tu as dit, that all that you have said, contre mes ennemis, against my enemies, va s'accomplir, will be accomplished, va s'accomplir, will be accomplished. Continue à louer Dieu, continue to pray God.
Dis, oh Seigneur Jésus, say, oh Lord Jesus, je proclame, I proclaim, que tout ce que tu as dit à mon sujet, that all that you said about me, dans les Écritures, in the scriptures, dans les Saintes Écritures, in the Holy scriptures, tout ce qui me concerne, whatever concerns me, va s'accomplir, will be fulfilled, va s'accomplir, will be accomplished, va s'accomplir, will be accomplished, va s'accomplir, will be accomplished. Continue à proclamer, continue to pray. Pose les mains sur ta tête. Lay your hands upon your head. Tu dis toute la parole du Seigneur. You say all the word of the Lord. Concernant ma santé physique. Concerning my physical health. Va s'accomplir. Will be fulfilled. Toute la parole du Seigneur. All the word of the Lord. Tout ce que la parole du Seigneur a dit. The word of whatever the word of God said. Ma guérison divine. Concerning my divine healing. Va s'accomplir. Will be accomplished. Va s'accomplir. Will be accomplished. Va s'accomplir. Will be accomplished. Continue à prophétiser ça sur ton corps. Continue to prophesy this on your body. Dis, oh Seigneur. Say, oh Lord. Je te loue. I praise you. Je te rends grâce. I give you thanks. Pour ce qui est déjà accompli. For what is already. Pour ce qui est déjà accompli. For what you have been accomplished. Je proclame. I proclaim. Je proclame. I proclaim. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Que tout le reste va s'accomplir. That all the rest will tout be fulfilled. Va s'accomplir. Will be fulfilled. Car il est écrit. Tu regarderas l'ennemi le lieu où il était. Et tu ne le verras plus. And you shall not see tu ne le verras plus. You see tu ne le verras plus. You see him no more. Tu ne le verras plus. You will see him no more. Proclame que tu ne le verras plus. Tu ne le verras plus. Proclaim that you will see him no more. Dis je regarderai l'ennemi. That I shall look at the enemy. Le lieu où il était. In the place where he was. Il ne sera plus. He will be no more. Il ne sera plus. He will no more be. Je chercherai ses œuvres. I will seek his works. Elles ne seront plus. And there will be no more. Ne seront plus. And there will be no more. Elles ne seront plus. There will no more be. Balayer, anéanti, brisé, écrasé, balayer, brisé, anéanti, brisé, anéanti. Cancel, brisé, broken. Anéanti. Bam. Dis, je proclame. Say, I proclaim. Que l'ennemi ne sera plus là où il est aujourd'hui. That the enemy will not no more be where he was is maintenant, today. Tu identifies. Cet obstacle, tu dis, tu ne seras plus. You identify this obstacle and say, you shall be no more. Tu le Seigneur dit. The Lord says que tu ne seras plus. You shall no more be. La place que tu occupes, tu ne l'occuperas plus. Cette place que tu occupes, that place you are using, tu ne l'occupes plus jamais. You shall no more use it anymore. Tu es renversé. You are overthrown. Tu es chassé. You are cast away. Tu es renversé. You are overthrown. Tu es chassé. You are cast away. Tu es renversé. You are cast away. Tu es chassé. You are cast away. Tu es chassé. You are cast away. Tu es chassé. You are cast away. Tu ne seras plus. You will never be. Tu ne seras plus. You will be no more. Tu ne seras plus. You will never be. Tu ne seras plus. You will never be. Maladie. Sickness. Tu ne seras plus. You will never be. Oppresseur. Oppressor. Tu ne seras plus. You will never be. Tu ne seras plus. You will never be. Continue à citer pauvreté, blocage. Continue to proclaim. Célibat. Célibat ici. Tu ne seras plus. You will no more be. Tu ne seras plus. You will no more be. Dis mon ennemi. Say my enemy. Tu n'as pas d'avenir. You have no future. Dans la parole de mon père. In the word of my father. Dans les desseins de mon père. In the goals of my Il n'y a pas d'avenir pour toi. There's no future for Il n'y a you. Pas d'avenir pour toi. There's no future for you. Tu entres dans ta ruine. Get into your entres room. Dans ta ruine. Get into your room. Embrasse ton sort éternel. Get into your ruine. Continue à prier. Kuraba kashar galaga baka shar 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 galaga baka
Uri abakase de karamase de rabakaisa kabuni komisan. Rabakasaka bakasaka baka. Uri akama sanga bakashika. Uri abakaseka rabakashika raba. Uri abakaseka rabakasaka raba. Uri abakaseka rabakasambara. Idar masa. Uri abakase de kabakasika rabaka. Uri abakaseka rabakasika rabaka. Prends ton frère par la main, dis au nom de Jésus. Hold your brother by the hand and say the name of Jesus. Nous décrétons. We decree les temps d'exaucement. The time of grace. Contre nos adversaires. Against our adversaries. Les temps d'exaucement. The time of granting. Contre tout obstacle. Against any obstacle. Contre toute infirmité. Against any infirmity. Contre tout blocage. Against contre any blockage. Toute adversité. Any adversity. Les temps d'exaucement, des temps d'exaucement. Time of granting, time of granting. Dieu au nom de Jésus. In the name of Jesus. Nous écrasons. We crush. Toute armée de Satan. All the army of the devil. Suscité pour intercepter les bénédictions. Raised in order to block our blessings. Nous écrasons. We crush them, we crush them. Nous disloquons. We disloque them. Que le ciel s'ouvre. We dismantle them. Que le ciel de Dieu s'ouvre. May the heaven of God open. Au-dessus de nous. Que les principautés dans les lieux célestes soient renversées. May the principalities au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Nous les renversons. Nous gardons le ciel ouvert au-dessus de nous. And we keep heaven open. Que toutes les révélations us. Du Seigneur descendent sur nous. Let end the revelation of the Lord. Que toutes les bénédictions du Seigneur descendent sur nous. May all the blessing of the Lord come au down nom de on Jésus-Christ. Us. In the name of Jesus. Nous jugeons toute résistance. We judge any resistance provenant des abîmes. Coming from the abyss. Nous l'écrasons. We crush them. Nous l'anéantissons. We bring them to nous love. Libérons toutes les grâces du Seigneur. And we release nous libérons les bénédictions du Seigneur. We release the blessings. Nous libérons les bénédictions du Seigneur. We release the blessings. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. D'un commun accord. One nous écrasons. We crush. Toute résistance provenant des lieux arides. Any resistance from nous écrasons, nous brisons. We crush. Toute puissance constituée pour s'opposer. Any power constituted to oppose. À l'accomplissement des desseins de Dieu dans nos vies. The fulfillment of the goals of God in our lives. Nous l'écrasons. We crush it. Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus. Des d'un commun accord. In one accord. Nous écrasons. We crush. L'opposition venant du séjour des morts. Any opposition from the hate. Nous renvoyons tous les morts dans le séjour des morts. We bring back all the dead in the tous les morts dans le séjour des morts. All the dead in hate. Et nous détruisons l'adversité. And we destroy the adversity. Et nous libérons toutes les bénédictions. And we release all the blessings. Tout ce qui a été récupéré. What that have been taken. Nous l'amenons à l'existence dans nos vies. Bring it into existence. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. D'un commun accord. Nous nous levons contre toute opposition. We rise up against any opposition. Venant des eaux. Coming from the waters. Et des lieux plus bas que les eaux. In the places lower nous than écrasons. We crush it. Nous détruisons. We destroy. Et nous libérons l'accomplissement de tout ce qui nous a été donné. And we release the fulfillment of nous libérons l'accomplissement de toutes les bénédictions pour nous. We release the fulfillment of all au nom de Jésus. In the name of au Jesus. Nom de Jésus. In the name of Jesus. Nous écrasons. We crush. Toute adversité any adversity venant des territoires, coming from the territories, tous les esprits des territoires, or the spirit of territories, nous les dispersons, we scatter them, nous les enchaînons, we put them in chains, jusqu'au retour de crise, up to the et nous écrasons leur rébellion. We crush au nom de Jésus-Christ, in the name nous nous levons contre toute opposition, we rise up against any opposition, venant des forêts, des in savannes, the forest, in the forest. Des forêts, des savanes. In the forest and the savanna. Des collines et des montagnes. In the hills and mountains. Des rochers. In the rocks. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Nous écrasons we toute opposition. Crush, we destroy. Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus. Nous libérons toutes les bénédictions. We release all the blessings. Que qu'elles s'accomplissent dans la vie de chacun selon les desseins de Dieu. And that we fulfill them in the life of each one selon les desseins de Dieu. According to the purpose of God. Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus. Nous nous levons contre l'opposition humaine. We rise up against any human opposition. L'opposition de tout être humain vivant. The opposition of any human being au nom de Jésus. In the name of Jesus. D'un commun accord. In one accord. Nous saisissons tout homme méchant. We lay hold of any wicked man. Nous l'éjectons. And we cast it. Nous l'enlevons de notre chemin. We remove him from our
way. Dans les desseins de Dieu. In the gaze of God. Personne ne doit barrer la route à un enfant de no Dieu. No one shall block the way. Celui qui barre la route sera traité comme Amalek. The one who blocks the way will be like Amalek. Qu'il soit écarté de notre chemin. Let him be taken away from our way. Qu'il soit vaincu et anéanti. Let him be overcome and crushed. Mais que le Seigneur lui donne seulement la vie pour qu'il voit la gloire des enfants de Dieu. And let the Lord give him life to see the glory of the children of God. Qu'il souffre en voyant les enfants de Dieu prospérer. Let him suffer seeing the Lord, the children of God prospering. Jusqu'à ce que son cœur soit touché et qu'il se convertisse. And let his heart be moved and let him get converted. Et au nom de Jésus. Say the name of Jesus. Que la parole vivante rencontre tous les adversaires humains. May the living word meet all the human adversaries. C'est la grâce de Dieu pour eux. But this is the grace of God for au them. Nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus. Mais pour notre vie. But for our life. Pour l'accomplissement des desseins de Dieu. For the que le chemin soit frayé. Let the way be paved. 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 Que le chemin soit frayé. Let the way be paved. Si je proclame. Say I proclaim. Qu'il est écrit. That it is written. Que même les aveugles peuvent marcher sur ce chemin. Even the blind will walk on that way. Même les boiteux. Even the lame. Parce que c'est sans obstacle. Because it is without obstacles. Nous brisons les obstacles. We destroy obstacles. Nous brisons les obstacles. We break obstacles. Nous rendons la marche aisée. We make the walk easy. Pour tous les enfants de Dieu. For all the children of God. Et nous proclamons. And we proclaim. Que celui qui tentera de nous poursuivre. He said that the one who tried to pursue us. Verra les roues de ses chars sauter comme les roues des chars des Égyptiens. We see the wheels of the chariot being destroyed. S'ils ont des chars. If they have chariots. Ils souffriront comme les chars des Égyptiens. They will suffer like the chariots of the Egyptians. Lève tes deux mains, prie en langue. Raise your two hands and pray in tongues. Et appelle le Seigneur au secours. And call the help of the appelle Lord. Appelle le Seigneur au secours. Call the help of the prie Lord. Prie en langue. Pray in tongues. Ora bakashere bakasere bakasere baka. Dondoro bakasheka rabaleka basengarika. Yanta la masondo koro bakasere yakasamarika ndana. Ori karabalaram. Kere bakere rakabakasena rabal. Oria kere ba kere ba kere ba kara. Oria kabara kasere ba kara kasara ba kara ba sanga. Ora ba kasere ba la kasere ba ka. Ora ba kasere ba kara ba kasere ba ka. Oria ba kasere kamara kasere kamara. Gonde re ka ba ka re ka re ka ba kasere ka ba. Oria ba ka re ka ba na zemara. Ora ka la kasere ba ka. Left a mid right. C'est au nom de Jésus. Say in the name of Jesus. Il est écrit. It is written. Je bénirai celui qui te bénira. I shall bless the one who blesses you. Je proclame. Say I proclaim. Qu'il est écrit. That is written. Je bénirai celui qui te bénira. I will bless the one who blesses you. Au nom de Jésus. Say in the name of Jesus. Que tous ceux qui nous bénissent soient bénis. Let all those who bless us be blessed. Que la bénédiction de Dieu soit avec eux. May the blessing of God be upon them. Qu'elle les accompagne partout. Accompany them everywhere. Oh, Éternel, oh Lord, que tous ceux qui nous ont fait du bien, let all those who did good to us, soient bénis, soient be bénis, blessed, soient bénis. Blessed, blessed, blessed. Dis, je proclame, say I proclaim, qu'il est écrit, that is written, je serai l'adversaire de vos adversaires, I will be the opponent of your opponents. Je perds, lève-toi pour barrer la voie à ceux qui nous poursuivent to those who pour nous faire us, du mal. To do bad to us. Continue à prier en langue. Continue to pray in tongues. Oh, Rikere Balte Namasanae, Eli Kene Ahaman, Eria Balini Koria Basende, Adene Kele Manazaina, Oria Kalabasemi Kaitakaran, Gloria Banani, Oria Banani, Oria Banani, Oria Balani Galabakalaba Sharabaka, Oraba Sharagalaba Sharagalaba, Sharagalaba Sharagalaba Sharagalaba, Sharagalaba Sharagalaba Sharagalaba, Oridalba Sabara Kabakan. Prends tes 10 requêtes. Take your 10 requests. Présente-les à Dieu. And present them to God. S'il a déjà exaucé, ce qu'il a déjà exaucé, tu lui dis merci. If you have already
granted it. S'il a tout exaucé, tu lui dis merci. If you have already granted all, you say thanks. S'il a exaucé une, tu présentes les neuf qui restent. If you have already, he has already granted one, then you present the nine that remain. Si tu penses, if you think que tu n'as pas bien discerné tes besoins, that you did not discern your needs very well, et que tu veux ajouter quelque chose, and then you want to add something, sens-toi libre. Feel free. Nous ne sommes pas dans un temple païen. We are not in a pagan temple. Où Dieu n'a pas la force de changer. Where God does not have the strength to change. Notre Dieu est vivant. Our God is alive. Il te connaît très bien. He knows you well. C'est lui qui est en train d'ouvrir ton esprit. He's the one who is opening your understanding. Pour que tu vois ton vrai besoin. For you to see your true need. Pendant que tu fouilles, tu parles en langue en fouillant. Tu ne restes pas calme parce que la bataille, nos esprits sont déjà à un niveau très élevé. Our spirit Il ne faut pas les ramener high. À terre. So you should not come down. En fouillant, tu pries en langue, en fouillant, tu pries en langue. You pray in tongue. While praying, you pray in tongue. Et dans ta tête, and in your mind, dans ton esprit, tu es en train de supplier Dieu. And in your spirit, you are pleading God. Et en priant, tu lui dis, tu es le Dieu des choses impossibles. While praying, you say you are the God of impossible things. Quand le frère a parlé de Californie, beaucoup ont douté. Dieu a dit qu'il va faire les choses impossibles. Il ne faut pas douter. When our brothers talk about California, many doubt. Si God said that he will make impossible things. Don't doubt. Si quelqu'un dit Dieu m'a dit qu'il va me donner un avion lundi, on dit amen. If God tells someone that he gives you a plane ticket, then you say amen. Qu'est-ce qui est impossible dedans? What is impossible in this? Eli belikama, gloria bala sekumi adi. Eli sekumi sama, gloria bala sekumi sama, gloria sekumi. Elina sekumi. Glory sekumi, Elie sekumi. Glory sekumi, Elie sekumi. Glory sekumi, Adonai sedikami ani. Glory sekumi na, alamana rekami ani. Elie zelikami ani, Elina izami. Glory sekumi, Adoni, Belisamiani. Glory sekumi, Elina, Belisamiani. Oria baka sharga laga baka sharga laga baka kura baka sharga. Oria baka sharga laga baka sharga baka kura baka sharga baka kura sharga. Tu rends grâce à Dieu. You give thanks to the Lord. Mais si un démon doit partir, qu'il parte sans bruit. If a demon has to go, let him go without noise. Démon, tu as les oreilles. Si tu dois partir, va-t'en maintenant. Demon, you have ears. If you have to go, then go now. Esprit impur, tu es vaincu. Unclean spirit, you are overcome. Jésus t'a vaincu. Jesus has overcome you. Jésus t'a renversé. Jesus has overthrown you. Tu n'as pas d'avenir. You have no future. Tu n'as pas de corps dans cette salle. You have nobody in this room. Va-t'en vite. Go away quickly.
Sors et va-t'en vite. Get out and go speedily. Va-t'en vite. Go speedily. Nous t'exposons. We expose you. Nous brisons le lien d'incarnation. We break the link of incarnation. Nous te dépouillons, nous te dépouillons. We take everything, get you rid from everything. Acclamons pour Jésus-Christ. Nous pouvons écouter deux personnes qui ont vu, qui ont un message de Dieu. We would like to listen to two people who have a message from God. Un message clair, sans confusion. A message that is clear without any confusion. Gloire à Dieu. Je suis la sœur Kwadiane, disciple du pasteur Meunier. Au début de la prière, j'ai vu entrer beaucoup d'anges. Donc nous étions plus nombreux que ce que nous sommes en ce moment. Et puis, il y a des gens qui sont entrés pour nous prendre des enveloppes blanches. Et on me disait que ces enveloppes-là étaient toutes les requêtes que nous avions demandées. Acclamons pour Jésus-Christ. Let us clap for Jesus. Et pendant la prière, lorsque le pasteur disait nos ennemis, c'est-à-dire nos adversaires, nos oppresseurs, ils ne nous verront plus, ils ne seront plus là où ils seront. Je ne sais pas si c'est le terme exact, mais je voyais ces oppresseurs-là, celui-là me les montrait, chacun pliait ses bagages pour partir. Pliait ses bagages pour partir. Et ce qui m'a surpris, c'est qu'ils avaient tous peur à l'entente, à l'audition de la voix du pasteur. Ils avaient peur, donc ils ramassaient précipitamment leurs bagages et ils partaient. Et à la fin de la prière, j'ai entendu cette voix, je vous ai exaucé. Amen. Merci Seigneur.